ngang Manipur ki naharol sing sahi amada mi lakamaga makhai thabak pigani hauti sahi taret phajale mi dubu kayam thabak pibi khrabage double engine sarkar na adong tam singdo takpiyo miyam prajana hangi India bloc na hangi Congress party na hangi sahi amada lakamaga makhai thabak pigani haibudu sahi taret phajale kaya pi dori bage pi khrabage Shri Modi ji honorable prime minister Najing Karol Ani sahi mada thabak pi hai ki bani sahi dara phajale karol ani dubu sahi dara dadi karol kun tare Shri Modi ji ki legang na karol ani thabak pi basibo Manipur ki thabak kayam yor khrab jalo central government ki thabak tubo ngai bada sidore nongau pi kauba cheklana nong tarak pa ngai bagum ngai bada Manipur ki praja mayam di khanau kangna sigadore Ekho hansing na haibale mi yum da mai tharoradi nasa yum da do mai thokpani Silebini, ni puna hanba yade. Ay na mi puna haningai hat na nabagi damakta machak to ay oirabadi. Ay yum na dum chakra kani nong yada bani. Ay shagi icha sing du shokra kani habis de ko di dharma ni. Kana oiru mashadu da thok da bami duna. Thok khraba gumna angam bani na ngangri bise. Sidigi hena noi bu ushit tabal itabani. Ma mashamak ta thok khriba taradi. Mana nungaite masi pochi haiba tardi awabudu anabudu yum leitabudu ma khangjabrina thajabige sargada hingbagumna hingri mayam sigumba mi ishorna ubo oisino naganara ukidara meiteinara panganara sigumba lanje thokraga lairaba mi mayam saman yum leitaduna chachinwain toriba mido mi ama mathwaise mina hapa yade hojik ei ibudhogi da changi ei christian ne 100% christian ne adubu India hai basi religion makai hata na practice to hange tapne ko hai bagi larik tam khat laga hek tanja phangbada sidi hindu ne sidi muslim ne tawgani ha bata ja to bi dharma shu ai gi dharma to bi phattaba dharma oi greba ai gi to ai gi dharma da engon da man tambi de mayam dharma da chap chana thaja bi gi daba ishwar hai basi ama khaktani khidale ri ba halaman yum haning ba icha sing yum haning ba ichan sing yum haning ba khangaroi nungai na yum da leri basing di shokang kangaroi ma punchi da thok libani modi kangaroi khangba sajila ka ngang ba haibdo e isa phau shu chap chana suman di shu thok tri lambi phau lan ba yade hoji ka khoi tampak khil leri bai khoi meti chin no som chat pa yabra som saida ma mo chat pa yadre hawai jahaz khak ta chat kiro paisa du leri bro laina ana ba leri dimapur chat ke guwahati chat ke hawai jahaz na chat pa na tarna aeroplane dara akerno train dara rail gari dara bus tara gari macha dara chatwa na siam thong yadre chumai na punchi chup na hing